¿Conoces los monos narigudos? Son únicos por su notable nariz alargada, especialmente en los machos, que les ayuda a atraer a las hembras. Habitan en las selvas tropicales de Borneo y Sumatra, donde se alimentan de hojas, frutas y flores. Su comportamiento social es fascinante, viven en grupos de hasta 20 individuos y se comunican mediante vocalizaciones complejas. Sin embargo, enfrentan amenazas de extinción debido a la deforestación y la caza, lo que hace que su conservación sea crucial. Son verdaderamente unos primates singulares.